Di video kali ini saya akan memberikan tutorial upgrade RAM pada laptop Asus A409FJ. Ya, jadi ini RAM-nya dari PGNC Corsair 8GB DDR4 2400 MHz. Oke, kita bongkar dulu laptopnya. Kita buka baut-bautnya. Oke, jadi saya percepat saat membuka bautnya agar tidak kelamaan. Ya, intinya saat membuka kita harus menghafal posisi bautnya agar tidak ada kesalahan saat memasang kembali. Ya, sudah semua. Sekarang kita congkel istilahnya ya, sampingnya. Jadi agak dimasukin, terus agak didorong ke atas dikit agar kebuka. Biasanya agak susah tuh di bagian sudut-sudutnya. Oke, karena ini sudah saya pernah bongkar, jadi agak mudah membukanya. Kalau pertama kali mungkin agak keras. Oke, sudah. Kita tarik. Oke, jadi ini gambaran dalamnya. Oke, saya akan melakukan zoom biar terlihat lebih jelas. Nah, saya dekatkan. Oke. Nah, segini cukup ya. Ya, di sini ada heatsinknya. Ya, lumayan lah. Kurang efektif sih menurut saya. Terus ini ada port RAM-nya atau slot RAM. Dia cuma bisa upgrade satu RAM karena satu lagi tuh sudah tertanam di motherboard. Ini ada baterainya tanam ya. Di sini ada buat fleksibel hard disk, NIC, lalu sana ada hard disk buat atau SSD SATA. Nah, itu ada heatsinknya, ini NVMe SSD. Oke, nah, kita pasang RAM-nya. Ini RAM-nya ya. Saat pemasangan kita harus teliti bagian pinnya, cocokkan dengan di slotnya. Jika sudah kira-kira cocok, kita pasang agar dimasukkan, lalu tekan ke bawah. Nah, dia ngunci. Setelah itu kita pasang lagi penutup laptopnya. Oke, kita pasang kembali baut-bautnya. Tapi sebelum itu kita pastikan tidak ada yang ini ya, yang kebuka atau belum rapat tertutup. Karena kalau masih ada yang terbuka, dikhawatirkan saat pemasangan bautnya tidak pas. Bagian belakangnya juga nih biasanya agak susah untuk merapatkannya. Oke, sudah. Saya cepatkan kembali agar tidak kelamaan. Intinya hostility saat pemasangan baut kembali panjang pendeknya karena tidak sama ya ukuran bautnya, ada yang panjang ada yang pendek. Oke, sudah terpasang lagi, kita coba nyalakan. Biasanya kalau yang pertama kali upgrade tuh suka agak lama biasanya. Nah, sekarang kita cek ke BIOS.
Yo, sudah terbaca ya jadi 12 giga karena bawaannya 4 giga ditambah 8 jadi 12. Oke, kita quit. Sekarang kita cek juga di DXDiag. Nah, terbaca juga 12 giga. Oke, sekian video dari saya. Atas kekurangannya mohon dimaafkan. Semoga bermanfaat. Dan terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.